Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rizky, kelas 3, nomor absen 24. Pada video kali ini saya akan melakukan praktik pemeriksaan komponen turbo charger. Alat dan bahan yang digunakan: 1. Turbo charger, 2. Ragu, 3. Meja kerja, 4. Diode gig, 5. Killer gig, 6. 1 set UCL. Ada 4 pemeriksaan yang saya akan lakukan. 1. Pemeriksaan kelas dengan dosis dengan standar 0,25 mm. 2. Pemeriksaan kelas blower dengan dosis dengan standar 0,3 mm. 3. Radial fly dan standar 0,08 sampai 0,1 mm. 4. Pemeriksaan fly atau axial fly dengan standar 0,02 sampai 0,08 mm. 1. Pemeriksaan telah turbin dengan dosing dengan standar 0,25 mm. Hasil 0,13 mm, kesimpulan baik. Pemeriksaan telah blower dengan dosing dengan standar 0,3 mm. Hasil 0,13 mm, kesimpulan baik. 3. Pemeriksaan radial fly dengan standar 0,08 sampai 0,15 mm. Hasil 0,19 mm, kesimpulan jelek. 4. Pemeriksaan end fly atau axial fly dengan standar 0,02 hingga 0,08 mm. Hasil 0,04 mm, kesimpulan baik. Kebersihan alat.